Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Oh, Queen May, may God strengthen you. May God give you peace. Yes, you need it. You need peace. You need strength. You need all the happiness for the world because you have passed through a lot. They really dey use am take dey make parable say, who never see, dey say he don see. Who see, no dey see mouth take dey talk say he or she don see. My people, my people, Queen May don see something for this life. All I'm doing for her every day is for me to pray. I'm praying for her every day for God to strengthen her, for God to give her peace, because she really needs it. Wetin Yul Edochie do Queen May, na wetin I dey first dey hear am, dey see am, say, "Ma, take another woman, blah, blah." But you see wetin happen to Queen May, so to the extent she come lost her son. This one too strong, my people. So as una see for the title of this video, guys, Queen May's best friend sincerely, publicly apologize for Queen May for not being there for her. And as I dey talk to una now, I go dey read am for una, make una see the proof, because we dey go with proof. Some kind things dey, I dey imagine when some people dey talk say, "Where is the proof?" Some kind things dey wey person go hear, you no go fit come post. They go send you the video, but you no go fit come post am based on the rules and regulation of this place. Then you go just use your mouth take analyze am. While some writings dey wey be say you go see am, you go read am. Like this one now, I will be giving you guys the proof for those of you that have not seen it. But before I do so, good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across this video. May God bless you all for your love and support. I want you guys to know that I love you guys so much. Keep on supporting me as you do so. God bless you. Don't forget to always share my video out, like, and always leave your opinion. As I always say, everybody is entitled to his or her own opinion. And don't forget to subscribe if you haven't, and follow me on my Facebook page if you haven't. So, my people, God bless you. As I dey yarn the tori dey come, the write-up wey Queen May best friend post take apologize to her when dem no take remember, or rather when she no take remember, the say on the 29th, na im mark am 1 year when Kelebechukwu kpai, when she no take dey there for her, and the response of Queen May, na I wan read so. So listen, guys. Her best friend said, which is Priceless Air, she said, "Dear @QueenMayYulEdochie, knowing how hard you worked for this project, we sincerely apologize for not recognizing the time you switched from being your happy self and went back to mourning. So 29th happened to be a bad date for her. She refused to remind us, and we did not know." She said, "We did not know. She said she was not in the mood to sell and travel, and we left her alone, thinking that she has got new reason to back at all of a sudden. I and Misiano sat in their stand for about 1 hour on day 2, analyzing what could have possibly caused a sudden change of plans. It did not cross our mind in any way, 'cause if it did, we could have pushed her to come out and cheer her up. It is well. Hope all our fans that did not see her in Abuja now understand. Thank you." My people, my people, I hope una hear the apology wey dem give Queen May. And these people has been there for her from the beginning. They have been there for her. And based on Queen May na woman wey be say, ah, this woman is just too blessed. Yul Edochie lost great thing, sha. And the family supported Yul Edochie to lost great thing. Queen May na woman wey e be say she no dey use her thing take dey disturb anybody. She no dey use am take dey stress anybody. Una hear wetin Priceless Air talk, that Queen May no even remind, and they no even remind that kind thing na. Even na Rita Edochie even make so many of us remember, because we don forget. No be say we forget the boy, but we just have to let it go. We just have to let it go. So many people was sending me message saying that wetin make am, una never hear wetin make am Queen May no go cute Miss Anos. Now I respond to them say, which one be we never hear? The woman is mourning her son. Her son just complete 1 year when he take kpai. So she's mourning her son, nothing else. And e don confirm say na wetin make her no go that Abuja affair, na im be that, because she was the beginning, like the genesis of the plan of that Abuja affair. So she no go. Everybody need to know say na wetin happen, because even the day when the thing start was the day when Campbell Chukwu complete 1 year. So Queen May come respond take for the post when Priceless Hair post say, may God's grace be sufficient for us all. I told you I am fine now, but you would not believe me. Cute Missiano Skincare succeeded in dragging me out to the AY Live show against my wish. Just don't complain when you see my hair. It was the best they could do. God bless you all. God bless you and all my amazing fans on this platform. My people, Queen May is just a lovely soul. She no even vex for her friends say, ah, so dem no remember say na that day her son complete 1 year. If it were some friends, they go dey vex, you value money pass, you value your airfare pass, you value this pass, so you no value me. Because if you value me, you could have realized or record, or I don't know, I want to talk and say na that day na I complete 1 year when her son kpai. But no, she was just like, I told you I am fine. Ah, see the woman wey person throw away. See the woman wey person leave. See the woman wey person leave go follow Ekwensu. Yul Edochie, you too lost, sha. You lost a great thing. You lost a diamond, like a queen. Queen of all queens, now you lost. Queen May, God shall strengthen you. God shall continue to bless and, like, the way wey God go take change your life, eh? In fact, God don already change am. From bad to good. Yul Edochie, you will forever, like, for your life, you no go know peace. No be say na curse. Because the more you will be seeing Queen May, the more you will be shedding tears. For your life, you will forever regret throwing this woman away from your life. In fact, no be you even abandon her, na she abandon you. She say she no go fit accept wetin you want. Na she abandon you. So for your life, you will live to regret it. No be say na curse. No be curse, na wetin you sow with your hand, na you go reap. So guys, God bless you all. For Queen May's fans that did not see Queen May that went there, because I know so many people went there because of Queen May. They went to that affair because of Queen May. So for those of you that did not see her there, don't be angry with her. E no dey easy. 1 year na e just be so, no be 5 years. So e no dey easy for her. She just has to be indoor to mourn her son once again. I pray, as I said, may God strengthen her. God bless you all. I love you guys. I remain your friend, your daughter, Genji. Share this video, like, and leave your opinion at the comment section. Bye-bye.